Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Гурт пиналъёслэсь каникулъёссэс пайдалыко радъян бордын тыршо интыосысь школаос. Кизнер ёросысь Вичурка школаын та нуналъёсын нырысетӥ, витетӥ классъёсын дышетскись пиналъёс шутэтско. Удмурт Кенеш огазеяськон кылдэмез дырысен 25 ар тырмонзэ пусйыны дасяське. Юбилей улсын Удмуртиын но бускель улосъёсын трос пӧртэм ужрадъёс ортчытыны чакламын. Эгра ёросын «Мынам яратоно гуртэ» нимо ёрос конкурслы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Нылпиос пӧлын суредъёсъя вожвылъяськон сӥземын вал гурт удысын ортчоно лыдъян-гожъянлы. Элькунлэн тӧроез туннэ Москваын ужаз. Со Россия кивалтэтын пумиськонъёс ортчытӥз. Кылсярысь, Александр Соловьёв коньдон ужпумъёсъя министерствоысь но правительствоысь кивалтӥсьёсын пумиськылӥз. Пумиськонъёсын, кылсярысь, элькунысь йӧскалык библиотекаез выльдон ужъёс сярысь вераськон мынӥз. Йӧскалык библиотека пытсамын 2011-тӥ арын сӥзьыл. Липетысь ву пыӵамен борддоръёс сылмыны кутскизы, куд-ог интыосын пилиськылӥзы но. Собере тылпу кысӥсьёслэн куронъёссылы но со уг тупа ни вал. Нырысь чакламъёсъя, выльдэм библиотека ӧсъёссэ усьтыны кулэ ни вал 2015-тӥ арын, но пӧртэм мугъёсын сэрен сое выльдон-тупатъян борды али но кутскемын ӧвӧл. Пумиськонын Удмуртиысь мерлык удысэз азинтонъя мукет но ужпумъёс ӝутӥськизы. Со пӧлын ик нылпиослы элькун реабилитаци центрез, покчи учкисьёслы театрез лэсьтон. Удмуртиын лифтъёсты эскерон дыръя трос тырмымтэос шараямын ӧвӧл. Со сярысь вераз элькунысь улон интыя валтӥсь инспектор Марат Исмагилов. Тодады вайтомы, туэ быдэс Россиын лифтъёсты эскерон мынӥз. Прокуратура та уж борды басьтӥськиз Москваын лифтын адями бырыны шедемен. Мукет улосъёсын сямен ик Удмуртиын но нимысьтыз ӧри эскеронъёс нуиз. Комиссия ваньзэ 4 сюрслэсь уно лифтъёсты эскериз, тросэз корка пуктэм дырысен вошъямын ӧвӧл ни. Заводэн ужаны пуктэм дырзы кемалась ортчемын. Лифт ужамысь дугдэ ке, сэрыськем ёзъёссэ гинэ воштоло, но тырмымтэос трос шараямын ӧвӧл. Шекъёс лифтъёсты уже кутонъя тупанкылъёс ӧвӧлэн но ужатэменызы герӟаськемын. Огазеяськонъёслы алонъёс сётэмын. Гужемлы Удмуртиын 24 пляжъёс усьтэмын луозы. Нимысьтыз пыласькон интыос ужалозы каръёсын но: Дэри, Кизнер, Красногорск, Пичи Пурга но Якшур-Бӧдья ёросъёсын. Гужем ӵоже пляжъёслэсь куронъёслы тупамзэс эскеронъёс радъяськылозы. Ӧнерчиос нимысьтыз чаклам интыосын гинэ пыласькыны курыса вазисько. Берло нуналъёсы куазь салкымгес кариськиз ке но, ву дурысь калык уг бырылы, ӵемысь отчы кыстӥсько нылпиос анай-атайёссытэк. Нош со шудтэм учырен йылпумъяськыны быгатоз. Улон возьматэ: адями выён учыръёс луыло чакламтэ интыосын пыласькон дыръя. Пляжъёсын берло аръёсы одӥг шудтэм учыр но ӧй вал. Отын вуын шуге-леке шедемъёслы спасательёс вакытаз юрттэт сётыны быгато. Туэ гужем Удмуртиысь 120 сюрс пиналъёс лагерьёсын шутэтскыны быгатозы. Нылпиосты кутозы санаториос, карсьӧр но школа лагерьёс. 700-лэсь трос ужъюртъёс но огазеяськонъёс пиналъёслэсь ваньмон дырзэс но тазалыксэс юнматон ужен вырозы. Гурт пиналъёслэсь гужем каникулъёссэс пайдалыко радъян бордын тыршо интыосысь школаос. Кизнер ёросысь Вичурка школаын но та нуналъёсы нырысетӥ, витетӥ классъёсын дышетскись пиналъёс шутэтско, тазалыксэс юнмато. Вичурка лагере вуылӥз Юргис Алексеев. Вичурка школаын лагерьзы тазалыкез юнматонъя. Туэ отын шутэтскыны мылкыд каризы 20 пиналъёс. Пӧлазы начар семьяосысь но нылпиос тазалыксэс юнмато. Пиналъёслэн нуналзы узыр пӧртэм ужрадъёсын. Вожатые проводят, мероприятиос ортчыто соосын, клубысь ужасьёс мыно, ветло соосын мероприятие карыны. Ну и есть, это, договорённость, что Кизнерысь, ЦДП-ысь лыктозы тоже соосын, возьматозы, дышетозы соосыз киужъёс карыны. Кык пол лыктыны должны соос ми доры лагере. Анай-атайёс ужын дыръя нылпиослы ваньмон дырзэс лагерын ортчытыны тунсыко потэ. Огъёзъёсынызы ӵош пӧртэм ужрадъёсы пыриськыса, нуналзы огшокчамскын ортче. Бызьылын, шудын, мероприятиосын вераськын, спортивной играосын шудын, тодматскыны окиньёсын яра. Гужем каникулъёссэс пайдалыко ортчыто бадӟым классъёсын дышетскисьёс но. Соос воспитательёслы юрттӥсько, пиналъёсын пӧртэм шудонъёс радъяло. Туж кылзӥсько милемыз, мар косӥськом, верало. Туж общительныйёс. Туж кельше та лагерын, трос пиналъёс ветло, мед озьы дальше но ветлозы. Но бадӟымгес классъёсын дышетскисьёслэн мукет но сюлмаськонъёссы вань. Бакча сиён будэтон соос вылын. Школа бакчаын ӵуж но горд кушман, мукет сиёнъёс киземын: помидор, кубиста, парникын на. Соос но ӝоген бакчае выжозы. Пиналъёсты толалтэе сюдыны узьым дасян вылысь теплицаез нимысьтыз пуктӥзы. Школа азьын сяськаосын убоос но утялтэмез ву киськамез кулэ каро. Гужем пумын соос пӧртэм буё луо, сяськаосынызы синъёсыз кыскозы. Пиналъёсты выльысь парта сьӧры пуксьыны ӧтёзы. Нош туннэ со сярысь малпаськыны вазь на, азьпалан куинь толэзь шутэтскон нуналъёс. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дыртэ Шундыкаре быгатӥсь удмурт нылпиос понна лагере шедён вылысь вожвылъяськон азьланьтӥське. Туэ Шундыкарын пиналъёс 11 ӧръя тодон-валан басьтозы. Дышетӥсьёс пӧлын элькунысь дано но тодмо кибашлыос, артистъёс, ас удысазы зэмос ӧнерчиос. «Шундыкар» лагерь смена туэ ортчоз Ижкар вӧзысь «Ёлочка» огъетын. Нылпиос муромытозы тодон-валанъёссэс киужен выронын, суредаськонын, гожъяськонын, кырӟан-эктон, видеосуредъёс лэсьтон ӧръёсъя быгатонлыкъёссэс волятозы. Дышетскем сяна, Шундыкарын пӧртэм тунсыко адямиосын, тодмо артистъёсын, мер азьветлӥсьёсын, политикъёсын, журналистъёсын пумиськонъёс радъяськыло. Нуналлы быдэ пӧртэм пумо шулдыръяськон но йырвизь сынан ужрадъёс ортчытъясько. Лагерь смена туэ ужаны кутскоз 18-тӥ гудырикошконысен. Шутэтскоз но ужалоз 120 нылпи пӧртэм ёросъёсысь, Удмуртиысь сяна, озьы ик ми ӧтиськомы палэнын улӥсь удмурт нылпиосты но, соос но быгатозы пыриськыны. Али радъяське ини конкурс, нылпиос быгатозы ужъёссэс келяны 18-тӥ пӧсьтолэзёзь. Быръемын ини вожатойёс, соослы нимысьтыз озьы ик конкурс радъяськоз. Туэ гужем шаерамы 8000 пала быдэ вуымтэос ужен тӥямын луозы. Со понна элькун бюджетысь 5,5 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъямын. Котькуд ар элькунысь 500-лэсь трос предприятиос но огазеяськонъёс дышетскисьёслы уж ӵекто. Гужем ужаны коньдон поттыны мылкыд карись пиналъёслы, соослы быдэстыны луымон ужъёс ӵектӥсько. Нылпиез котырез утялтон, сяськаосты, бакча сиёнъёсты мерттон ужен выро, арлыдоослы, сӧсыръёслы юрттӥсько, нылпиослы шудон интыос лэсьто но мукет ужъёсты быдэсъяло. Ужъя тупанкылъёс катлэн куронъёсызъя юнматӥсько. Экология акци дыръя Удмуртиысь шуръёсысь 26 тонна жуг-жаг поттӥзы. Шутэтскон нуналъёсы инкуазез утён Россия ужрадъёс ортчизы. Шуръёсыз но ярдуръёсыз чылкытатон акцие 3000 адями пыриськиз. 120-лэсь трос интыосын ужазы инкуазез утёнъя министерствоысь ӧнерчиос, дайверъёс, мер огазеяськонъёслэн ёзчиоссы но экология понна сюлмаськись огшоры адямиос. Люкамын но свалкае нуэмын 26 тонна кылем-мылемъёс. Со пияла но пластик посуда, автомобиль покрышкаос, браконьеръёслэн сетьёссы но трос мукетыз. Ижкарын Ижтыметлэсь ярдурзэ, Подборинка шурез но Селычка карьерлэсь пыдэссэ чылкытатӥзы. Со сяна акция ортчиз Балезино, Вавож, Вотка, Дэбес, Кизнер, Кияса, Пичи Пурга, Можга, Якшур-Бӧдья но Яр ёросъёсын. Гурт возёсъёслэн кивалтӥсьёссы удмурт гуртъёсты быронлэсь утён амалъёсты эскерозы. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн кичӧлтэмезъя коньывуон толэзе котырес ӝӧк сьӧрын кенешон радъяськоз. Кенешчиос пусъемъя, туала гуртъёслэн улон ӟечлыксы, азинлыксы отын ужась хозяйствоен юн герӟаськемын. Котькуд возёслэн кивалтӥсез сое валаны кулэ, быгатэмезъя гуртлы юрттыны. Та но трос мукет ужрадъёс ортчозы Удмуртиын но бускель улосъёсын «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн кылдэмез дырысен 25 ар тырмонэз пусъён улсын. Котырес ӝӧкъёс малпамын, дискуссионной площадкаос малпамын, мероприятиос малпамын ёросъёсын, муниципалитетъёсын, Ижкарын малпамын мероприятиос, пӧртэм мероприятиос, пумиськон малпамын асьме кивалтӥсьёсын, вылӥ кивалтӥсьёсын. «Удмурт кенешлэсь» 25 ар тырмонэз сӥё-дано пусъён ортчоз шуркынмон толэзе, нош со дырозь юбилейлы сӥзем 20-лэсь ятыр пӧртэм пумо ужрадъёс чакламын. Соос пӧлын калык дӥськутъя фестиваль, йӧскалык кадръёсты дасянлы сӥзем программа бордын ужан, «Удмурт кенешлэн» ёрос кивалтӥсьёсынызы пумиськон, элькунлэн палэназ улӥсь удмуртъёсын кусыпъёсты юнматонлы сӥзем пумиськонъёс, пӧртэм ӧръёсысь ужпумъёсты сэрттонлы сӥзем кенешонъёс но трос мукет. Сьӧлта черкогурт кылдэм дырысен 420 ар тырмонзэ пусйыны дасяське. Юбилейлы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчоз гудырикошкон толэзь пумын. Туннэ ёросын ортчись котькуд ужрад та котырес лыдпусэн герӟаськыса радъяське. Воштӥське Чеберский черкогуртлэн тусыз но. Юбилейлы котыр ваньмыз чылкыт но чебер луоз, шуо сьӧлтаос. Сӥё-дано ужрадлэн сценариез дась ни. Культура удысын тыршисьёс Сьӧлталэсь вашкалазэ но туалазэ ож вакытэз нимаз люкетъёсын возьматыны чаклало. Кутске, кызьы вашкала Сьӧлтамес возьматыны кутскозы, первый блокез отын возьматоз, возьматозы Сибирской трактэз, ортче милям районамы Сибирский тракт. Отын ик вань милям сыӵе али малпамын, не только пиналъёслы, но и кинлэн как туристический маршрут разбойникъёс по Сибирскому тракту каремын, соин ик тӥни со блок тоже мынэ отын милям тунсыко. возьматонэз сыӵе. Убоос вылын помидоръёс кисьмало, гидъёсын пудо-живот бӧксэ, сюрес дурын кызьпуос куаръёсынызы шильырто. Кыӵе гинэ ужъёс ӧз вуэ пиналъёс пӧлын радъям «Мынам яратоно гуртэ» нимо суредъёсъя конкурсэ. Та нуналъёсы Ветруклэн галереяз вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Поздравляю, молодец! Мне твоя картина очень понравилась. Лопшо Педунь кузьымзэ аслыз кельшем суредлэн авторезлы сётэ. Бырйыны капчи ӧй вал, угось вожвылъяськонэ 200-лэсь трос пиналъёс пыриськизы. «Мынам яратоно гуртэ» конкурсэз ялӥз Игра ёросысь статистикая ёзэт но ёрос газет. Сӥземын со матыктӥсь лыдъян-гожъян ужрадлы. Пиналъёс гурт улонэз яркыт буёлъёсын возьматӥллям. Котькуд суредын адӟиське ас коркадэ, ас калыктэ, ас шаердэ яратон. Со бордысь ик потэ атыкай музъемен, вордӥськем кылэн данъяськон. Я нарисовала дом, улица, дом, где я живу. Я хотела показать красоту своего дома. Полиналэн суредэз дунъясьёслэсь сюлэмзэс ас палаз берыктӥз чылкытлыкеныз, пичи адямилэн мылкыдзэ эркын усьтыны быгатэменыз. Конкурсэ пыриськизы Игра ёросысь 19 нылпи садъёсысь, чеберлыкъя школаосысь но клубъёсысь пиналъёс. Куд-огез ужзэ кылбуръёсын но юнматэм. Пичи гуртэ, Лужан гуртэ, туж тонэ мон яратско. Чебер нюлэс татын пуксе, бусы татын паськыт, бадӟым, шулдыр шурет татын бызе, солэн дуртӥз сыло вож батыръёс. Вуосад татын чорыг пӧзе, нюлэсэд уло чебер пӧйшуръёс. Вика Лекомцева суредзэ Афанасий Лужанинлэн вордӥськем палъёсызлы сӥзиз. Куке но та нюлэс интыын сылӥз Лужан гурт. Али со ӧвӧл ни, но нылаш буёлъёсыныз но инкуазез яратэменыз выльысь улӟытӥз кадь кылбурчиен данъям палъёсты. Мон туж яратӥсько нюлэсэз суреданы, соин ик мон тае быръи. Ну, татын, ну, со мыным туж чебер потӥ. Вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы Игралась Ветруклэн галереяяз. Вормисьёсты кузьымъёсын пусйизы, нош конкурсэ пыриськем котькуд пиналлы сертификат но ческыт сиён сётӥзы. Суредъёссы туж чебересь, яркытэсь, шуг вал пӧлысьтызы бырйыны туж ӟечъёссэ. И ми бадӟым тау кариськом юрттӥсьёсмылы. Пётр Пушкин, Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.